Le cri déchira la nuit comme un couteau rouillé dans la chair. Valérie. Tu n'es plus ma fille. Sors d'ici. Et emporte avec toi tes mensonges dégoûtants. Les mots de ma mère. Hurlés depuis le seuil de la maison familiale à Barcelone. Résonnèrent dans l'air salin de la Costa Brava. Où le vent marin semblait les emporter vers l'océan indifférent. Je titubais en arrière. Mon sac jeté à la volée sur le gravier. Le cœur battant comme un tambour de deuil. Tandis que la porte claquait derrière moi. Scellant un abîme que je n'avais pas vu venir. C'était une soirée d'été étouffante. De celle où l'air vibre de chaleur et de secrets inavoués. J'avais 28 ans. Valérie Laurent. Fille unique d'une famille bourgeoise française exilée en Espagne pour les affaires de mon père, un importateur de vin qui avait fui les dettes parisiennes pour les collines ensoleillées de Catalogne. Ce soir-là, j'avais osé, un dîner tendu où j'avais laissé échapper, entre deux coupes de cava, que j'aimais les femmes. Pas un caprice, pas une phase, mais une vérité qui me rongeait depuis l'adolescence. Nourrie en secret par des regards volés à des étrangères dans les rues pavées de Girona. Ma mère, avec ses perles impeccables et son accent français impeccablement guindé, avait pâli, mon père avait renversé son verre. Le vin rouge coulant comme du sang sur la nappe blanche. Et puis, le verdict, l'exil. Pas le leur, le mien. Je m'effondrais sur le muret de pierre qui bordait le jardin. Les genoux ramenés contre la poitrine. Écoutant le ressac des vagues au loin. La lune se levait. Pâle et moqueuse. Illuminant les cyprès tordus qui semblaient danser une sarabande funèbre. Comment en étais-je arrivé là? J'avais grandi dans cette villa au volet bleu. Bercé par les romances de Colette et les opéras de Bizet que ma mère diffusait à tue-tête pour masquer ses regrets. Mon père, un homme taciturne aux moustaches grisonnantes, m'avait appris à naviguer en solitaire sur la Méditerranée, me répétant que la mer ne pardonne pas les faiblesses. Et pourtant, c'était eux qui m'abandonnaient, comme un bateau percé fuyant dans la tempête. Un bruit de pas léger me tira de ma torpeur. Des pas irréguliers. Comme un rythme hésitant sur le gravier. Je levai les yeux. Et là, silhouette fragile contre la lumière jaunâtre de la maison, se tenait Céline. Ma belle-sœur. La femme de mon frère aîné. Antoine. Qui avait épousé cette jeune Espagnole il y a 5 ans dans une cérémonie fastueuse à Séville. Céline avait 26 ans. Des cheveux noirs comme la nuit andalouse. Et un silence qui n'était pas du choix, elle était sourde depuis l'enfance. Une malformation congénitale que sa famille catalane avait traitée comme une malédiction divine. Elle communiquait par signes fluides. Par regards qui en disaient plus que les mots. Et par une danse intérieure que peu comprenaient. Antoine, mon frère, l'avait aimée pour sa beauté exotique, pour le voile de mystère qu'elle jetait sur nos dîners familiaux. Mais il l'avait vite laissée de côté, préférant ses aventures à Madrid avec des mannequins aux lèvres siliconées. Céline s'approcha, son foulard coloré flottant comme un drapeau de trêve. Ses yeux bleus, immense et perçant, me fixait avec une intensité qui me désarma. Elle s'assit à côté de moi. Sans un mot, elle n'en avait pas besoin. D'un geste doux, elle posa sa main sur mon bras, traçant du bout des doigts un signe que je reconnus vaguement, désolé. Puis, plus lentement, tu n'es pas seule. Je sentis les larmes monter, chaude et amère, et je m'effondrai contre son épaule. Son parfum, un mélange de jasmin et de sel marin, m'enveloppa comme un baume. Pour la première fois depuis des heures, je respirai. Nous restâmes ainsi longtemps, deux ombres enlacées sous les étoiles catalanes. Céline,
que j'avais toujours vue comme une étrangère dans notre nid familial français, devint soudain mon ancre. Elle n'avait pas assisté au dîner, Antoine l'avait renvoyée dans sa chambre avec une excuse bidon. Mais elle avait tout deviné aux éclats de voix, au silence lourd qui filtrait sous les portes. Plus tard, dans sa chambre aux murs tapissés de photos de plages désertes, elle me fit signe pour que je reste. Elle traça sur un carnet des mots en espagnol matiné de français, ils sont aveugles. Toi, tu vois clair. Je ris à travers mes larmes. Un rire cassé. Et pour la première fois, je la vis vraiment, pas comme la pauvre sourde que mon frère méprisait, mais comme une femme entière, vibrante, dont le monde intérieur était un océan de couleurs que les sons ne pouvaient altérer. Les jours suivants furent un tourbillon de chaos discret. Ma mère évitait mon regard lors des repas. Feignant des migraines, mon père signait des chèques en silence, comme pour racheter son indifférence. Antoine, rentrant d'une de ses virées, ricana en apprenant la nouvelle, Valérie, toujours à jouer les rebelles. Et toi, Céline, tu restes en dehors de ça. Mais Céline, avec son calme olympien, commença à me glisser des notes sous la porte, des invitations à marcher sur la plage au lever du soleil, des croquis de vagues stylisés avec des cœurs cachés dedans. Je les relisais la nuit, le cœur serré d'une émotion nouvelle, un mélange de gratitude et de quelque chose de plus profond, de plus dangereux. Bientôt, l'inévitable se produisit. Antoine, dans un accès de jalousie alcoolisée, accusa Céline de trop s'impliquer dans mes problèmes. Il la gifla, un geste qu'il regretta aussitôt, mais qui brisa quelque chose en elle. Je l'entendis pleurer sans larmes, ses épaules secouées dans le couloir sombre. Furieuse, je confrontai mon frère, tu n'es qu'un lâche. Antoine, elle mérite mieux que tes colères mesquines. Il me toisa, les yeux injectés de vin, et toi? Tu mérites la rue. Partez toutes les deux, si vous êtes si complices. Ce fut le déclic. Le lendemain, Céline et moi faisions nos valises, nos mains se frôlant par accident ou pas dans la confusion des affaires entassées. Nous louâmes une petite maisonnette perchée sur les falaises de Lloret-de-Mar, un village de pêcheurs où le tourisme avait rongé les traditions mais pas encore l'âme. Loyer modeste, payé avec mes économies d'enseignante de français et les maigres allocations de Céline pour son handicap. Les premières nuits furent dures, le vent hurlait contre les volets, et je me réveillais en sursaut, hantée par les cris de ma mère. Céline, elle, dormait comme un enfant, ses signes nocturnes, des gestes involontaires dans son sommeil traçant des rêves que je devinais doux amers. Peu à peu, une routine s'installa, tissée de silences complices et de découvertes. Je lui apprenais le français par signes. Riant de mes maladresses, elle m'initiait à l'espagnol catalan, me montrant comment les mots dansaient comme la danse du flamenco. Un soir, alors que nous cuisinions une paella sur le feu de bois tomate mûre, safran volé au marché, nos regards se croisèrent au-dessus de la poêle fumante. Le temps s'arrêta. Ses lèvres, pleines et rosées, s'entr'ouvrirent sur un souffle muet. Je posai la cuillère, et sans réfléchir, je l'embrassai. Un baiser timide d'abord, puis affamé, comme si toutes les tempêtes de nos vies se déchaînaient en cet instant. Elle répondit avec une ferveur qui me coupa le souffle. Ses mains signant contre ma peau, enfin. Cet amour naquit ainsi, clandestin et pur, dans l'ombre des falaises espagnoles. Mais le monde, ce vieux jaloux, ne tarderait pas à nous rattraper.
Les falaises de la Costa Brava devinrent notre sanctuaire. Un rempart de pierre contre les ombres du passé. Valérie et Céline, moi et elle. Entrelacés dans une danse quotidienne de gestes et de murmures, apprîmes à nous connaître comme on explore une carte au trésor. Avec patience et émerveillement. Le matin, nous descendions vers la plage de cendres noires, où la mer léchait les galets avec une tendresse presque italienne. Céline, pieds nus dans l'eau froide, signait des histoires de son enfance à Tarragone, une petite fille muette courant après les mouettes, inventant un langage de vent et de vagues. Je traduisais en français, ajoutant mes propres souvenirs, les jardins du Luxembourg à Paris, où j'avais embrassé en secret une camarade de classe sous un cerisier en fleurs. Nos rires se mêlaient au bruit des flots. Un cœur sans parole qui guérissait les plaies. Mais l'idylle portait en elle les germes du drame. Antoine, mon frère, ne digéra pas notre fuite. Il nous harcelait par messages interposés, des appels manqués de ma mère, des lettres rageuses où il accusait Céline de m'avoir corrompue. Reviens, Valérie, avant que cette muette ne te ruine la vie, écrivait-il, ignorant que c'était lui qui l'avait brisée la première. Céline, blessée mais fière, refusait de répondre, elle brûlait les lettres dans le foyer, leurs flammes dansant comme des spectres vengeressures. Pourtant, je voyais la peur dans ses yeux, la peur d'être abandonnée à nouveau, comme elle l'avait été par sa propre famille, qui l'avait placée en institution après la mort de sa mère. Un après-midi d'octobre, alors que les vendanges battaient leur plein dans les vignobles voisins, le conflit éclata. Nous étions au marché de Figueres, entourés d'étals croulant sous les figues et les fromages de chèvre, quand Antoine surgit, flanqué de deux amis costauds des types de son club de voile, sentant le rhum et l'arrogance. Céline, Valérie, vous croyez pouvoir vous enfuir comme ça? Sa voix tonnait au-dessus du brouhaha, attirant les regards curieux des vendeurs. Céline se figea, ses mains tremblant sur le panier de légumes. Je me plantai devant elle. Le cœur cognant, laisse-nous tranquilles. Antoine. C'est fini. Ton règne. Il ricana. Mais ses yeux brillaient d'une fureur contenue. Fini. Tu as volé ma femme? Petite sœur. Et pourquoi? Une passade lesbienne sous le soleil espagnol? Les mots me giflèrent plus fort qu'une main. Les passants murmurèrent. Un vieux pêcheur crachant par terre avec dégoût. Céline, livide, signa frénétiquement, mensonge. Amour vrai. Mais Antoine l'ignora, la traitant de poupée cassée qui ne méritait pas mieux. La bagarre fut brève et laide, un ami le retint tandis que je hurlais, les larmes aux yeux, que notre amour était plus pur que ses infidélités chroniques. Nous fûmes chassés du marché comme des pestiférés, nos paniers abandonnés dans la poussière. Ce soir-là, blotti contre Céline dans notre lit aux draps usés, je sentis la première fissure. Et si on rentrait? Juste pour apaiser les choses, murmurai-je, traçant des cercles sur son dos nu. Elle se raidit, ses yeux s'emplissant d'un reproche muet. Rien n'apaisera leur haine. Seulement le temps. Mais le doute s'insinua, venimeux comme le gui des chênes catalans. Les nuits suivantes, je rêvais de ma famille, ma mère me tendant une main pâle, mon père hochant la tête en silence. Étais-je égoïste de choisir cet amour naissant au prix de leur pardon? Céline, sentant mon tourment, redoubla d'affection. Elle m'emmena à Cadaqués, le village blanc où Dahl avait peint ses surréalismes fous. Nous marchâmes main dans la main sur les sentiers escarpés, ignorant les regards des touristes.
Là, sous un olivier centenaire, elle me confia son plus grand secret, un journal intime. Écrit en signes esquissés et en espagnol poétique. Je t'aime depuis le premier dîner. Valérie. Ton rire. Il vibre en moi comme une musique que je n'entends pas. Mais que je ressens. Ces mots, signés avec une grâce infinie, me firent fondre. Nous fîmes l'amour pour la première fois sous les étoiles. Nos corps se découvrant avec une lenteur sacrée. Comme deux âmes se reconnaissant après des vies d'errance. Ces caresses étaient des poèmes tactiles, effaçant les cicatrices d'Antoine. Et les miennes. Des promesses chuchotées contre sa peau olive. Pourtant, la trahison guettait, tapie dans l'ombre. Ma mère, dans une lettre perfide arrivée par la poste, m'annonça qu'Antoine divorçait de Céline pour incompatibilité. Pire, il la accusait de adultère avec moi. Fabriquant des preuves des photos volées lors de nos promenades. Déformées par des légendes mensongères. Reviens seule. Ma fille. Laisse cette femme à son sort. Elle n'est pas pour toi. Le papier trembla dans mes mains. Céline. Lisant par-dessus mon épaule. Pâlit. Il ment. Pour nous détruire. Mais le doute revint. Plus acéré, et si notre amour n'était qu'une illusion? Un refuge temporaire contre la solitude? Le chaos trao survint lors d'une fête locale à Loret. La fiesta de la mare de Déu. Les rues explosaient de castagnettes et de guitares flamenco. L'air chargé d'odeurs d'ail et de vin. Nous dansions. Céline et moi. Nos corps se mouvant en harmonie muette au milieu de la foule en transe. Soudain, Antoine surgit à nouveau. Saouel au point de tituber. Traîtresse, beugla-t-il, renversant une table de tapas. La musique s'arrêta net. Il pointa un doigt accusateur sur Céline, elle m'a trompé avec ma propre sœur. Et vous? Les villageois. Vous tolérez ça? Des murmures hostiles montèrent, une femme cracha par terre. Je bondis, c'est faux. C'est toi qui l'as trahi. Nuit après nuit. Mais Antoine? Dans un geste théâtral. Sortit une lettre, une fausse confession signée de Céline. Forgée de toutes pièces. Le chaos s'empara de la place. Des hommes burinés par le sel nous encerclèrent. Leurs faces crispées par le scandale. Céline, terrifiée, signa désespérément son innocence. Mais personne ne comprenait. Un coup de poing partit pas pour elle. Mais pour moi. Qui m'interposait. Je tombais. Le goût du sang dans la bouche. Tandis que Céline hurlait en silence. Ses mains battant l'air comme des ailes brisées. Antoine s'enfuit dans la nuit. Victorieux dans sa folie destructrice. Nous rentrâmes. Meurtris. Sous une pluie battante qui lavait à peine la boue de nos âmes. Cette nuit-là. Lové contre elle. Je jurais, on fuira plus loin. Vers la France. Peut-être. Loin de cette haine. Céline acquiesça. Mais ses yeux portaient une ombre nouvelle, celle de la trahison. Non pas d'Antoine seul. Mais du monde entier. L'hiver s'abattit sur la Costa Brava comme un manteau de deuil. Transformant les falaises en sentinelles gelées veillant sur nos cœurs en lambeaux. La trahison d'Antoine avait ouvert une plaie béante. Non seulement dans nos vies. Mais dans le tissu même de notre amour naissant. Les villageois. Autrefois indifférents. Nous évitaient désormais, un regard fuyant au marché. Un murmure derrière les volets clos. Les amantes maudites. Chuchotaient-ils en catalan. Leur superstition catholique se mêlant aux celles de la mer.
Je marchais seule sur la plage, ramassant des coquillages brisés comme des fragments de mon âme. Tandis que Céline, recluse dans la maisonnette, dessinait frénétiquement des portraits de nous deux. Enlacés sous des tempêtes, ses traits fins capturant l'essence de notre passion avec une précision qui me serrait la gorge. Les nuits étaient les pires. Allongée près d'elle, j'écoutais son souffle régulier. Mais mes rêves étaient hantés par des visions, ma mère, les bras tendus dans le vide, Antoine riant au-dessus d'un gouffre où nous tombions, Céline et moi. Une fois, je me réveillai en sursaut, la trouvant assise au bord du lit, les yeux rivés à la fenêtre où la lune peignait des ombres argentées. « Pourquoi » signa-t-elle, les doigts tremblants. « Pourquoi nous haïssent-ils autant » Je la serrai contre moi, murmurant des mots vides de sens, parce qu'ils ont peur de ce qu'ils ne comprennent pas. De la beauté de notre amour. Mais au fond, je doutais. Étais-je responsable ? Mon coming out avait-il allumé la mèche de cette folie familiale ? Pour survivre, nous tissions des rituels intimes. Des bulles de tendresse contre le froid extérieur. Céline m'enseignait la langue des signes avec une patience infinie. Transformant chaque leçon en prétexte à caresse, un je t'aime tracé sur ma paume. Un pour toujours effleuré le long de ma colonne. Nous cuisinions des soupes catalanes épicées, riant quand le piment nous faisait tousser un rire muet de sa part, contagieux du mien. Un week-end, nous partîmes pour Montserrat, la montagne sacrée aux pics dentelés comme des cathédrales gothiques. Là-haut, dans l'abbaye silencieuse, nous nous assîmes devant la Vierge noire, ses yeux d'obsidienne semblant nous absoudre. Céline signa une prière muette, bénit cet amour, même s'il défie les hommes. Je pleurai, libéré, et nous redescendîmes enlacés, le vent chantant notre hymne secret. Mais le passé, ce fantôme tenace, revint à la charge. Une lettre de mon père, postée de Barcelone, Valérie. Ta mère est malade. Reviens. Oublie cette folie. Céline peut rester. Mais pas avec toi. Les mots étaient froids. Comme gravés dans le marbre. Céline, lisant la traduction que je lui tendis, se décomposa. Il me rejette encore. Comme toujours. Pour la première fois. Une faille apparut entre nous, elle me supplia de partir seule. De sauver les liens familiaux qui me restaient. Non. Jamais sans toi. Protestai-je. Mais le poison du doute s'infiltra. Était-ce notre amour qui tuait ma famille ? Ou l'inverse ? Le point de rupture arriva en février, lors d'une tempête qui secouait la maison comme un navire en perdition. La mer rugissait, les vagues s'écrasant contre les falaises avec une fureur biblique. Nous étions en train de dîner un ragoût simple, éclairé à la bougie quand on frappa à la porte. C'était Antoine, trempé jusqu'aux os, les traits tirés par l'alcool et le remords. Laissez-moi entrer. Juste pour parler. Contre l'avis de Céline, qui secouait la tête frénétiquement. Je l'invitai à l'intérieur. Il s'effondra sur une chaise. Bredouillant des excuses, j'ai menti. Val. Pour la faire payer ? Elle et toi. Maman. Elle va mourir. Et c'est de ma faute. Les larmes coulaient sur ses joues mal rasées. Céline. Figée. Signa faux. Mais il l'ignora. Se tournant vers moi, reviens. Laisse-la. On peut tout effacer. Le dilemme me déchira. Antoine.
Mon frère. Le sang de mon sang. Implorant sous la pluie. Céline. Mon amour. Les yeux emplis d'une douleur muette qui me transperçait. Dans un éclair de trahison involontaire, je murmurai, donne-moi du temps. Il partit, promettant de revenir. Mais Céline avait tout vu. Tout compris. Elle se leva, les mains tremblantes, et signa une phrase qui me brisa, tu choisis eux. Pas moi. Elle s'enfuit dans la nuit orageuse. Ses pas se perdant dans le hurlement du vent. Je la poursuivis. Criant son nom dans le noir. Glissant sur les rochers mouillés. Céline. Attends. Mais elle disparut vers la falaise. Silhouette fragile contre l'abîme. Je la retrouvai accroupie au bord du précipice. Les vagues 100 mètres plus bas formant une écume vorace. Le vent fouettait ses cheveux. Et elle signait dans le vide, finissons en. Sans haine. Sans bruit. Mon cœur s'arrêta. Non. Jamais, hurlai-je. M'approchant à quatre pattes. La pluie masquant mes larmes. Je la saisis par les épaules. La tirant en arrière. Nos corps roulant dans la boue. Je t'aime. Plus que tout. C'était une erreur. Un moment de faiblesse. Elle se débattit. Ces signes rageurs, trahis. Par toi aussi. Nous luttâmes. Non pas physiquement. Mais dans une danse de désespoir. Jusqu'à ce que l'épuisement nous terrasse. Allongés côte à côte. Trempés et secoués de sanglots. Nous nous embrassâmes sous la tempête, un baiser salé de mer et de regrets. Scellant notre pardon fragile. Le lendemain. Nous décidâmes de fuir pour de bon. Direction la France. Vers les vignobles de Provence où j'avais des cousins tolérants. Mais Antoine, apprenant notre plan, ourdit sa dernière trahison, il alerta la police locale. Accusant Céline de vol des bijoux familiaux soi-disant disparus. Les gendarmes débarquèrent à l'aube. Menottes en main. Sonora Céline. Vous êtes en état d'arrestation. Elle me regarda. Les yeux écarquillés d'incompréhension. Tandis qu'on l'embarquait. Je hurlai. Suppliai. Mais en vain. La trahison d'Antoine avait atteint son paroxysme, non plus des mots. Mais des chaînes. Seul dans la maison vide. Je jurai vengeance. Mais au fond. Je savais, c'était l'amour qui triompherait. Ou rien. Le printemps fleurit tard en Catalogne cette année-là. Comme s'il hésitait à pardonner les hivers trop rudes. Céline fut détenue 3 jours dans une cellule froide de la Guardia Civil à Girona. Un purgatoire de béton où ses signes se heurtaient aux murs indifférents. Moi. Valérie. Je courus comme une possédée, avocat. Appel à ma famille. Pétition auprès des associations pour les sourds. Antoine. Tapis dans l'ombre de la villa familiale. N'est tout une erreur administrative? Petite sœur. Reviens. Et tout s'arrangera. Mais ses yeux fuyants trahissaient le mensonge. Ma mère. Alitée dans sa chambre aux rideaux tirés. Murmura d'une voix faible, c'est pour ton bien? Valérie. Cette femme. Elle te détruit. Je la fixai. Le cœur durci, non. Maman. C'est vous qui nous détruisez. Grâce à un cousin avocat parisien, Céline fut libérée sans charge. Les bijoux volés réapparurent miraculeusement dans les tiroirs d'Antoine. Nous nous retrouvâmes sur les marches du tribunal. Sous un ciel laiteux. Elle courut vers moi. Ses bras s'enroulant autour de mon cou comme des lianes salvatrices.
Pas de mots. Juste un baiser fiévreux qui effaça les barreaux imaginaires. Jamais plus. Signa-t-elle contre ma poitrine. Jamais plus seule. Nous partîmes ce jour-là. Valise légère. Vers le nord, un train brinque-ballant pour Perpignan. Puis un bus poussiéreux jusqu'aux collines provençales. La France nous accueillit avec ses champs de lavande naissants et ses villages perchés. Un Havre où l'accent chantant masquait les cicatrices. À Saint-Rémy-de-Provence, nous louâmes une masse isolée, entourée d'oliviers tordus comme des sculptures de Rodin. J'y enseignais le français en ligne, ma voix rauque de fatigue devenant un pont vers des élèves curieux. Céline, libérée des chaînes d'Antoine, reprit ses études d'art-thérapie, voyageant à Arles pour des ateliers où elle enseignait aux sourds à peindre leur silence. Notre amour mûrit là. Dans la quiétude des après-midi oisifs, des promenades au coucher du soleil, où elle signait des poèmes inspirés de Van Gogh. Ton regard est un tournesol dans la nuit, des nuits où nos corps se racontaient des histoires plus intimes que les mots. Ses doigts explorant mes contours comme un sculpteur divin. Pourtant, les ombres persistaient. Des nouvelles de Barcelone filtraient, ma mère s'affaiblissait. Un cancer insidieux rongeant ses poumons de fumeuse. Antoine, rongé par la culpabilité, sombra dans l'alcool, perdant son poste à l'entreprise paternelle. Un soir, il m'appela sa voix brisée. Un murmure d'imploration, Valérie, pardonne-moi. J'ai tout gâché par jalousie. Céline. Elle méritait mieux que moi. Je raccrochai. Le cœur partagé entre rage et pitié. Céline, sentant mon trouble, signa doucement, le pardon n'est pas pour lui. Pour nous. Et elle avait raison. Lentement, je composai une lettre à ma mère, non pas une reddition, mais une vérité nue. Je t'aime, maman. Mais je m'aime plus dans cet amour que tu refuses. Vis. Et peut-être un jour, nous nous reverrons. Le chaos au final survint en été, lors d'un festival d'art à Avignon. Céline exposait ses toiles, des abstractions de vagues et de mains enlacées, symbole de notre odyssée. La salle était bondée. Des critiques parisiens sirotant du rosé en hochant la tête. Soudain, la porte s'ouvrit sur Antoine amaigri. Les yeux cernés, mais sobres. Il s'approcha de la toile centrale. Un portrait de nous deux sur la falaise. Et murmura, c'est beau. Vraiment. Céline se raidit à mes côtés. Mais je la retins. Parle, dis-je à mon frère. Il avoua tout, la jalousie viscérale face à notre complicité. Les mensonges pour reconquérir un contrôle qu'il n'avait jamais eu. J'ai perdu ma femme, ma sœur. Mais je veux me racheter. Pas de larmes théâtrales. Juste une humilité brute. Presque française dans sa retenue. Céline, après un long silence, signa une réponse mesurée, pas pardon. Mais paix. Antoine hocha la tête. Et pour la première fois, il esquissa un signe maladroit désolé. Pris en secret pour elle. Il partit sans un mot de plus. Mais ce geste planta une graine. Des mois plus tard, une carte postale arriva de Barcelone, ma mère, un peu plus forte, écrivant d'une main tremblante, viens me voir. Avec elle, j'ai beaucoup à apprendre. Notre amour, forgé dans le feu de la trahison, fleurit en une humanité profonde. Nous adoptons un chat errant, gris comme les falaises, et plantons un jardin de romarin symbole de fidélité en Provence. Céline crée une œuvre majeure,
une installation interactive où les visiteurs signent leurs peines pour les transformer en lumière. Moi. J'écris des nouvelles sur des amours muets. Publiées dans des revues parisiennes qui sentent le papier ancien et l'encre fraîche. Aujourd'hui. Sous le soleil couchant de Saint-Rémy. Nous nous tenons sur notre terrasse. Main dans la main. La mer est loin. Mais son chant résonne en nous. Personne ne voulait de cet amour, pas ma famille. Pas le village. Pas même le monde. Mais il existe. Vibrant. Indestructible. Et dans sa lumière, nous avons trouvé non seulement l'amour, mais la grâce d'être entière.